Governu Timor-Leste hametin koordenasaun iha setór informasaun nu'udar parte ida husi preparasaun ba Timor-Leste nia prezidénsia ASEAN nian iha tinan 2029. Durante enkontru ne'ebé lidera husi Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru Agio Pereira, autoridade sira subliña nesesidade ba koordenasaun rápida no efetivu entre instituisaun hotu. Inisiativa ne'e define papél klaru ba pontu fokál nasionál, foka ba kolaborasaun institusionál, jestaun komunikasaun no monitorizasaun ba atividade sira ne'ebé iha relasaun ho ASEAN. Iha diskusaun ne'e mensiona kona-ba oinsá bele aprende husi nasaun sira seluk ASEAN nian, hodi bele ajuda Timor-Leste hadi'a kobertura husi média no projeta imajen internasionál ida ne'ebé maka'as durante nia prezidénsia. Ohin ha'u mós hato'o katak, se ita haree ba esperiénsia ikus simeira iha Kuala Lumpur, iha Malaysia, ne'ebé sai uma-na'in iha 2025 nian, ne'ebé ha'u rasik tuir dala rua ho kolega sira husi órgaun komunikasaun sosiál. Ami haree katak dezafiu boot liu, oinsá mak ita bele sai uma-na'in ne'e, mak oinsá ita-nia preparativus antes, liuliu ba infraestruturas, i infraestruturas hanesan hotu ita akompaña ona katak governu iha ona planu atu konstrui International Convention Center, ne'ebé sei hala'o iha tinan rua nia laran, sei hahú 2026 to'o 2028 sei remata. Tantu, i tanba ita ko'alia kona-ba informasaun ho média, maka com certeza partisipasaun jornalista sei iha momentu de 2029 sei barak. Tanba ohin hanesan reuniaun primeiru, tantu primeira reuniaun ne'ebé hanesan brainstorming, oinsá maka ita bele hanesan fó hanoin ba malu tékniku sira hato'o preparativus téknikus ne'ebé husi COCI, no mós husi SOCA, tantu ho mós oinsá maka pilár sosiál kulturál ne'e bele prepara an, i ami mós deside atu enkontru sira hanesan ne'e sei halo mensál ou trimestrál atu nune'e bele kria nafatin abilidade komunikasaun entre sira ne'ebé hola parte iha pilár sosiál kulturál ne'e, liuliu iha informasaun ho média. Governu mós planeia atu hametin envolvimentu ho média internasionál no garante estrutura adekuadu iha fatin atu apoia jornalista akreditadu durante eventu xave hotu. Ita iha rejiaun ida ne'ebé hetan dezafius barak i realidades mós muda beibeik. Ita agora ko'alia, por ezemplu, média ne'e, ema ko'alia liu maka dijitál média. Ne'ebé RTTL tenke tau matan. Ita haree dezafius boot ohin loron ne'e mós ho fake news, ho krime sibernétiku, buat hotu-hotu ne'e kona-ba ita-nia servisu nu'udar ASEAN Sociocultural Community nia prioridades. Hodi nune'e maka ha'u espera ke ita tulun malu, ne'e? Ita hotu iha esperiénsia individuál barak, ita bolu esperiénsia latente iha para atu hasai mai hodi tulun ekipa tomak i tenta aprende tan ho oportunidades ne'ebé ita hetan para dezenvolve ita-nia an enkuantu indivíduu no mós koopera ba ekipa tomak hodi fó susesu ba nasaun. Tanba ne'e longu prazu ona. Ita la'ós observadores ona. Ita agora atores. Ita iha sentru do palco. Ita tenke esforsa an para hasai ita-nia mellór posivel, hodi hatudu mós ba ASEAN community katak ita mós bele kontribui ho rezultadus ne'ebé halo diferensa boot ba bloku rejionál ASEAN nian. Ida-ne'e maka hanoin ha'u rekomenda ita foku iha 15 setores, ne'e? Foku didi'ak, tenta domina 15 setores, ne'e? Tanba ne'e ASEAN Sociocultural Community nia prioridades. I ho ita-nia esperiénsia nu'udar governu, ita kuandu bá reuniões senior officers nia reuniaun sira-ne'e, ita tenke bele kontribui, labele tuir rona de'it, kontribui para ema haree katak ita-nia adezaun ne'e, ne'ebé ita hein desde 2011, ohin 2026 mak tama, adezaun ne'e ita hakarak duni tanba ita bele kontribui. La'ós ita simu de'it hodi benefisia. Esforsu ida-ne'e reprezenta pasu importante ida hodi prepara nasaun atu sai uma-na'in ho susesu ba eventu diplomátiku boot ida iha rejiaun iha tinan 2029.